kościelny. Kluczyki od Betty, choć to kierowca niedzielny. Białe zęby, złoty kajdan i sikor. Różowe polo, prosorara, tipo. Tata biznesmen z podmiejskiej wichury. Miał dryg do interesu, ściągał z zagranicy fury. Potem firma budowlana przewozowa i te sprawy. Niech synek ma na wieczorne eskapady. Synek nieudacznik, do roboty się nie pali. Wieczny student, na zaocznych w chuja wali. Nocne kluby zwiedza ze spuchniętym nosem. Z niej małolatka już sama marzy biały piesek. Kilku koleżków, też bananów bez bajerki. Lubią dużo pić, chwytać za dupę kelnerki. Po jednej z dyskotyk rozpierdolił tą furę. Tata dał w łapę, co odpuścił awanturę. U niego bez zmian, dalej kocha to białe. Spadł na władzę i chodzi w niezłym szale. I wiesz człowiek, jak kończą tacy goście. Masz wszystko na start, a lądujesz na dekosie. Światy, jak wysuny mam moneta. Życie pisze scenariusze, bez prawa weta. Możesz mieć mistrzowski start i zawitać bramy piekła. Możesz zacząć biegle i wydostać się z getta. To dwa światy, jak wysuny mam moneta. Życie pisze scenariusze, bez prawa weta. Możesz mieć mistrzowski start i zawitać bramy piekła. Możesz zacząć biegle i wydostać się z getta. Dorastał w cieniu znajomych, nie miał butów i ciuchów firmowych, a w domu nie było najlepiej. Rzadko narzekał, cieszył się z rzeczy prostych. Wśród zamków wymagania rosły, stawki, na które on nie miał forsy. Kluby, ziomu, stawka w bramie, dziś odpuszczam, nie mogę. Obiecałem pomóc mamie, tak się na dzień, byle dalej. Przetrwasz kolejny, tłumił nerwy w sobie, a motywacji rezerwy. Zaszczytni chłopaki z bloku nie obijali się wcale. Proch, piguły, nocne życie, dziewczyny, picie i ćpanie. Parę lat dalej chłopak ukończył szkołę, znalazł pracę i co miesiąc miał z tego dole. Hajsu nie wpierdala w błoto, tak jak inni są tacy. Czasem rolki na weekendzie, odpoczywał po pracy. Nieraz dący do sklepu spotykał tych chłopaków. Nie mówili o imprezach, mówili po ratu. Światy, jak wysuny ma moneta. Życie pisze scenariusze, bez prawa weta. Możesz mieć mistrzowski start i zawitać bramy piekła. Możesz zacząć biegle i wydostać się z getta. To dwa światy, jak wysuny ma moneta. Życie pisze scenariusze, bez prawa weta. Możesz mieć mistrzowski start i zawitać bramy piekła. Możesz zacząć biegle i wydostać się z getta. Ten co tak szalał, miał wszystko wariował, bo na tacy miał podane. Chwilę moment rozpierdolił, te co nie miał w śmieciach grzebał, piekło przeżył. Nie odleciał, bo by na pewno nie chciał. Biegł wygrać od zmienia. Ten co tak szalał, miał wszystko wariował, bo na tacy miał podane. Chwilę moment rozpierdolił, te co nie miał w śmieciach grzebał, piekło przeżył. Nie odleciał, na pewno nie chciał.